Республикӑра кӑҫал 11 футбол уйӗ тума палӑртнӑ. Вӗсем тӗрлӗ районсемпе хуласенче пулӗҫ. Ӗҫсене пурнӑҫлама «Спорт – пурнӑҫ норми» наци проекчӗ май парать. Кун пирки паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ирттернӗ ларура калаҫрӗҫ. Футбол уйсене тума бюджетран 356 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Халӗ тӗп тӗллев – ҫак укҫана вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртесси. Ларура шӑпах хӑш ӗҫе хӑҫанччен тумаллине палӑртрӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗччен спорт министерствин республика бюджетӗнчен субсиди уйӑрмалли йӗркене палӑртмалла. Район администрацийӗсен вара ҫитес кунсенче проектсене экспертиза витӗр кӑлармалла. Хальлӗхе ҫакна Етӗрне тата Елчӗк районӗсем ҫеҫ вӗҫленӗ. Ҫак кунсенче вӗсем аукцион ирттерӗҫ. Хӗрлӗ Чутай тата Комсомольски районӗсен ҫак эрне вӗҫӗччен проект хатӗр пулмалла. Ыттисен хальлӗхе кӑлтӑксем пур. Пӗр кӑлтӑк кӑна пулма пултарать. Вот мӗнле те пулса должностное лицо хӑйӗн вырӑнӗнче вӑхӑт ҫак палӑртнӑ ӗҫсене вӑхӑтра туса пыманни. Мӗншӗн тесен вот паянхи кун палӑртнӑ палӑртса хунӑ вӑхӑтсем пӗтӗм ӗҫе туса пыма ҫителӗклӗ. Эпир вот тепӗр хутчен сӳтсе явса пӑхрӑмӑр, пӗртак кӑна запас кӗртсе хӑвартӑмӑр. Ҫӗртме ҫурринчен подрядчиксемпе килӗшӳ туса строительство ӗҫӗсем пуҫланмалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков.